Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. आमकां गरज आसा बसी, इलेक्ट्रिकल बसीजांचो. आमकां हेवी इंडस्ट्रीजसान सबसिडी घेवन एबावट 150 सुमार बसीज मेळ्ळेले आसा. हांवें तांकां सांगलें, 250 बसीजांची म्हाका सारकी शॉर्टेज आसा. एक न्यू नवीन स्कीम ते लागू करपाचें आसा आनी तेणें टोटल कमिटमेंट दिला. एक मिटींग दिल्ली दवरून आमकां 250 buses without paying a single pie गोंयचे खातीर दिता म्हूण. हय, आमचे टोटली एबावट गोंयांत म्हाका दिसता 16 सुमार बस स्टँड आसा. हे 16य हांव पण तुमकां करून दिता आनी जे मेन बस स्टँड आसा ते पणजे आसूं दी, मडगांव आसूं दी, म्हापसा आसूं दी, एट नो कॉस्ट, एक पयसो सरकार ना घालता, सेंट्रल गव्हर्मेंट एंटायर पयशे मोडटले आनी एक बऱ्यांतले बरे कन्सल्टंटा थ्रू ती प्लेस डेव्हलप करतले. It will be one of the modern port, bus port, like a airport म्हणटा तो. At my request that he will give me a flyover right from the airport, that is the Dabolim junction, right up till the Verna junction. Today, the detailed DPR was prepared. Now, additional under bypass, additional junctions are there, about 7 junctions. We said within 1 month he will prepare the DPR. Within 2 months he will float the tender, and less than 3 months the work will be awarded on this flyover.